Алагиры кафджыты ансамбль «Осетия» ӕнтыстджынӕй йӕхи ӕвдисы ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты дӕр. Зӕгъӕм, ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Туркмӕ. Уым хъуамӕ равдисой кӕронбӕттӕн концертон программӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Уыдонӕн ныхасы бар. Къуыри ӕртӕ хатты репетици ӕмӕ ма уыимӕ уӕлӕмхасӕн дӕр. Фыццаг бакастӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕ фӕллад ӕппындӕр нӕ зонынц. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу, ӕрмӕст ахуыр нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма бӕллынц аивадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма тырнынц уӕлахизтӕм дӕр. Алагиры ансамбль «Осетия» ныр афӕдзы дӕргъы кусы. Абонмӕ сӕ къухты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Иу ӕмӕ дыууӕ конкурсы уӕлахиздзаутӕ не сты, ӕппынӕдзух сӕхиуыл архайынц. Фӕнды сӕ бацахсын раззагдӕр бынӕттӕ. Кавказское училище искусств имени Гергиева. Мӕхӕдӕг ахуыр кодтон Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы. Чысыл фӕстӕдӕр кафыдтӕн Дзӕуджыхъӕуы ансамбль «Алан-ы». Дарддӕр дӕр мӕ куыст нӕ ныууагътон, фӕлӕ мӕ уӕддӕр мӕхи бафӕндыди сывӕллӕттимӕ бацархайын, ӕмӕ нӕм фӕзынди мӕнӕ нӕ чысыл къорд. Ансамбль равзӕрд 2010 азы. Сӕйраг къордӕй фӕстӕмӕ ма дзы ис райдиан къорд дӕр. Сабитӕ ӕмткӕй райсгӕ сты 80 сывӕллоны бӕрц. Ныртӕккӕ сӕ репертуары ис алыхуызон адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ. Цымӕ цы ис рӕсугъддӕр ирон уӕздан кафтӕй? Чызджыты рог уӕнгты змӕлд ӕмӕ лӕппуты цырд къахфындзтыл кафт зӕрдӕйы гуырын кӕны алыхуызӕн ӕнкъарӕнтӕ. Мӕнӕ ацы къорд дӕр афтӕ. Адон иумӕ дыууӕ хатты нӕ бацахстой раззагдӕр бынӕттӕ егъау конкурсты. Ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Туркмӕ. Ансамбль «Осетия» ӕрбынат кодта Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы. Ансамблы разамонӕг Гусалты Альбинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй райдианы сывӕллӕтты иста сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Хъуамӕ ӕндӕр ансамбльты ма кафыдаиккой, уыимӕ ма сабитӕ фыццаг хатт куы рбацыдысты, уӕд сыл цыди 6 ӕмӕ 7 азы. Ныртӕккӕ та сыл цӕуы цыппӕргай ӕмӕ фынтӕсгай азтӕ. Къорд раджы сывзӕрд, уӕддӕр бирӕ конкурсты уӕлахиздзӕуттӕ систӕм. Ӕз стыр бузныг зӕгъын ахуыргӕнӕгӕн Альбинӕ Зелимовнӕйӕн, хъару кӕй не вгъау кӕны махимӕ кусынмӕ. Уый нын нӕ зӕрдӕты райгуырын кодта ирон кӕфтытӕм уарзондзинад. Фыццаг хатт кастӕн видеотӕ ӕмӕ федтон ансамбль кафгӕ кӕм кӕны, иу. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ мӕ дӕр бафӕндыди кафын. Мӕ ацы ансамбльмӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕн бафӕндыди кафын, уымӕн мӕ мад ма ахуыдта концертмӕ ӕмӕ дзы ном дзы ансамбль кафыди. Мӕ мӕн дӕр фӕнди кафынмӕ ӕмӕ радтой кафынмӕ. Фӕстӕ уыдон ацыдтӕн ӕмӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн, уымӕн мӕ хо дӕр ам кафыди. Ӕз афтиддӕр дыууӕ концерты йеддӕмӕ нӕ уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ансамблы къорды архайджытӕ уыдысты Мӕскуыйы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы, Налцыккы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр бынӕтты. Фидӕнмӕ сӕм ис тынг бирӕ пълӕнттӕ, хъуамӕ тагъд рӕстӕджы ацӕуой Туркмӕ дӕр, уым хъуамӕ сӕхи иттӕг хорз равдисой. Къутӕрты Аидӕ Козаты Заур, ахӕм хабӕртты.